Ia video an·ching Isol gri janggi tanganio mai ong·a, unigimin nianggen. An·chingara jen somaio Isol gri janggi tanga, unon an·ching namgija kamrangkosan an·ching ka·na gita sika. Namgija kamrangko an·ching ka·a. An·ching dingtang dingtang papko ka·a. Indiba an·chingo maming saloba tom·tomani gisikko man·ja. An·ching jen somai Isoloni chel·a, an·ching maming saloba tom·tomaniko man·ja. Nang·o kal·amani duk ong·ani sokbaa. Na·a jen somaio Isoloni chel·a, nang·ona duk mikchini nang·ona sokbara. Grapani nang·ona sokbara. Maina na·a Isoloni chel·enga. An·ching Isol gri chel·e janggi tangon, an·ching indin somaiko re·ata. Ringa cha·anichi, ba pilak ripengskarang baksa an·ching an·senge roanichi indin somaiko re·ata. Indiba jen somai an·ching Isoloni chel·a, an·chingara ka·oksia, an·chingona ka·agapa ba grapanian an·chingona sokbajringa. An·ching jen somaio Isoloni chel·a, an·ching dingtang dingtang neng·nikaniko chagronga. Jekai dakgrik dinggrikanirang an·chingona sokbara. Miknengani gipinrangko an·ching mikbugrikani ba nidikgrikanian an·ching gapa. Apsan dake Isoloni chel·e janggi tango, an·chingona, an·chingni ka·tongo dongtogijani ba ka·a pe·ani ba suk ong·gijanirang an·chingona sokbara. Indiba iako gisik ra·bo. Na·a ia man·pilgipa namgija bon·genchimoba, Isol nang·na ka·sara, Jisu nang·na ka·sara, ua nang·ko senge dongenga. Unigimin na·a basako Jisuna re·bagen? Basako na·a Jisuna re·bagen? Ua nang·ko senge dongenga. Isaia 48 pod 12-o agana, denggugiparangna tom·tomani dongja. An·ching iano ma·sina man·a. Jen somaio an·ching namgijako daka, ba Isoloni chel·e janggi tanga, unon nang·o maming saloba kusini ba tom·tomani dongjawa. Maina Isolni kattaoba agana, Jisu Kristo baksasan tom·tomaniko man·na gita ama. Unigimin an·chingni janggi tanganio Isol baksa re·ruraode, uni kattako manie janggi tangode, an·ching tom·tomaniko man·gen. Jisu Kristo nang·na aro angna ka·saa. Ua an·chingni paprangna sisolo siaha. Ua saksa janggini gimaanikoba namnitja. Ua nang·ko senge dongenga. 2 Pitor odhai 3 pod 9-o agana, ua saksani gimaanikoba namnitja. Gisik pil·aona pilakni re·baaniko ua senge dongenga. Nang·ko ua senge dongenga. Na·a pilak namgijarangoni an·pile uanona re·babo. Na·a da·o maming ka·dongagri ong·engnaba donga. Na·a nang·ni namgijako dakani a·sel pilakni galchipako man·engnaba donga. Indiba Isol nang·ko galkuja. Ua nang·ko dakchakna senge dongenga. Na·a Jisuna re·babo. Ua nang·na ka·sara. Ua nang·na ka·saa. Ua nang·ko okamenga, angde angona re·babo.